Oke, sanak. Hari ko wak basobok legend komedian Sumatera Barat, sanak. Legend, ba. Siapo cek sanak? Tonton video ko, sanak, akan kita bahas lo sosok seorang komedian Sumatera Barat ko, sanak. Cubo lo wak tanyo-tanyo, baa lo kolah sosok e kok bisanyo manjadi artis dan komedian Sumatera Barat. Siapakah itu yang sudah tidak asing lagi? Haha, ini dia, Om. Ini dia, Om. Ini dia, Om. Melagak, melagak dia. Ini dia. Kalek. Kalek, legend ba, takah ka gaek bana. Oi, lah legend mah. Aduh, lah legend. Dio tandonyo legend, caliak kapalo dakal ko ndak ado lai, ha. Lah mulai abih. Ha, tu tando lah legend, tando lah lamo tu. Iko poni, yo. Urang ngariak poni, kateh bana. Oh, jadi taguntiang kateh gitu, yo? Ya. Jadi. Oke, sanak. Wak tanyo ka dakal ko, sanak. Da Kalek ko, sanak. Baa kolah sosok kok bisanyo jadi artis dan komedian Minang ko gitu. Awak ka batanyo ka dakal lah. Jawek luruih lah. Itu nan batanyo di tu. Iyo. Baa lo dakal kok bisa masuak ka dunia entertain ko? Baa lo sejarah dulu? Diajak-ajak urang kah? Atau inisiatif dakal se surang gitu ah? Oh, cita-cita dulu. Bacita-cita dulu. Baa cita-cita eh? Oh, dek cita-cita A ndak tercapai, ha, main ka cita-cita B. Cita-cita B ndak tercapai, ha, main ka apo? Ha, lari ka, yo, ka entertain lai. Oh, lari ka entertain lai. Ya. Jadi asal komedian ko malagu dulu apo langsuang komedian? Hobi malagu. Hobi malagu. Hobi malagu, pai acara baralek, pai orgen. Oh, pai orgen, ya. Pai orgen di kawasan, dulu partamo sakali dulu pai jo Depas. Oh, jo Depas. Depas musik, Depas musik. Depas musik, kangkek tu. Oh, tukang angkek speaker ko? Ah, kangkek speaker, baru satu lah nyanyi. Pernah lah jadi tukang angkek speaker, ah. Ha. Wak kupak sakupak-kupaknyo di kini sanak. Sudah mangkek speaker, pernah dak mangkek-angkek siapo kai? Angkek artis, ya? Oh, mangkek artis kai. Mana pansan artis den angkek. Oh, deh. Iyo, ya? Iyo. Tu baranti mangkek. Baraja MC. Oh, baraja MC lai. MC baraja di apo, di mano dia? Di Sijunjuang. Oh, baraja di Sijunjuang. Samo Vigo, samo Dian Ada. Oh. Tu baru ka Solok. Baru ka Solok, ya? Iyo. Iyo, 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 iyo. Tu basobok jo Mak Itam. Basobok jo Mak Itam. Mak Itam Karitiang Masik. Mak Itam Karisma, yo. Karisma. Baliau lah mambaok rekaman. Oh, baliau lah mambaok rekaman. Lagu-lagu lawak. Lagu-lagu lawak. Aduh. Tamasuak lagu Panjuluye ndak? Ado ndak lagu Panjuluye? Ndak kana dah, dah. Hah? Ndak kana. Aduh. Gulo-gulo kajai nak? Iyo, gulo-gulo kajai. Cinta gulo-gulo kajai. Iyo. Cinta gulo-gulo kajai mah, ndak takana lai dah. Iya. Ayai. Tu main, kalau untuk YouTube, diajak samo Garundang. Oh, kalau untuk YouTube diajak samo Garundang, ya? Diajak samo Garundang main. Iyo, iyo, iyo. Tu. Oh, pai ka Kaleke Kreator, biak Kaleke. Pai ka Kaleke Kreator, sudah tu. Bikin Kaleke Kreator. Oh. Awak masuak dulu Kaleke Kreator dulu mah. Yo, sabanta, nah. Yo, ciek, yo. Off sabanta. Buek channel baru, Deniko Kreator. Nyo cilok akun tu urang. Oh, cilok akun tu urang. Buek baliak. Buek Kalek lai. Tingga Kalek Official ciek lai, yo. Kalek Official sandiri gadang. Kalek Official tu lah gadang, nak jak tahun 2016 lai. Dari Batam buek lai. Iyo, iyo, channel tu. Pai kini. Yo, awak ndak apo ndak. Cuman alhamdulillah, lai nyo tarimo jo karya awak di urang. Amin, amin, amin. Tu kok awak semangat taruih buek konten. Semangat taruih buek konten, yo. Pokoknyo selagi awak lai ndak merendahkan, menghina orang lain, konten awak hajar. Hajar taruih, gas taruih, yo. Terus berkarya. Oke, siap. Terus berkarya, sanak. Ndak mungkin sanak ndak tahu doh, kan? Ado sosok yang lain lai, sanak, Da Panjul. Mungkin kalau sempat lo bisuak-bisuaknyo atau baanyo, wak tanyo lo baa lo kok sampai nyo tabaok jo urang ko, ah. Panjul kamari ka manga? Awak pai apo? Pai baralek godok. Godok pai baralek lah. Tu, amplop 25.000 isi di kaki, dah katek. Iyalah, pokoknyo pai baralek wak lo lah. Iyo, amplop tu ndak kisah, tak kisah, tak kita bahas-bahas. Yang penting kita ado undangan awak tibo tu lah labiah dari amplop. Jatuah. Ha, tu lah. Memberikan ucapan selamat, mendoakan anak daro jo marapulai menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah. Itulah rancak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kukuhlah makan sakanyang-kanyang. Oi, jadi. Nah. Ayolah, mode itulah dari kami baduo yo Dakal, sosok Dakal, ikolah karir Dakal, dari awal sampai nyo kini-kini ko gitu ah. Lai gagah den? Lai gagah, gagah sangaik. Jadi lah den mandua urang Muaro Labuah. Alah tu. Hah? Alah, alah. Alah. Jadi gagah dah nah. Lai gagah, yo gagah tu jan ado pagunoan taruih jo. Abihnyo ko baa caro lai? Buka cabang. Oh, buka cabang. Adilah kau tu. Gulu.